Salam, selamat hari Minggu madi hita saluhut melihat yang madi Tuhan ala boy hita pajupa di bagasan hai pason doh lasni roha di manogoton hobar tu jadwal ni na setiap sektor dohot kategorial na naik patuduhon kreativitas di son berek kamu mah amanginang akan naung di atas di umur 60 tu gijang lansia lanjut usia patuduhon kemampuan sohat tu di dape boy nasida di madogoton atong tatupahi mah nasida tatupahi mah panitia asa dengan mardalan ulau tai tu hari marsogot. Mereka mau menang. Tetap menyala. Siapa bilang usia lanjut tidak berguna? Di dalam Tuhan kita selalu dipelihara. Kita sudah tua. Jangan lihat kami rambut putih, tapi semangat layani Tuhan tiada berhenti. Terima kasih pada Allah Bapa, terima kasih pada Tuhan Yesus, Roh Kudus sampai selamanya sertai kita. Memang dulu kita semua sepasang kasih, badan tua tapi gaya bergoyang seksi. Mantap. Sekarang di hari tua kita bersaksi, itu semua karena Yesus yang mengasihi. Siapa bilang kita sudah tua? Jangan lihat kami rambut putih, tapi semangat layani Tuhan tiada berhenti. Terima kasih pada Allah Bapa, terima kasih pada Tuhan Yesus, Roh Kudus sampai selamanya sertai kita. Memang dulu kita semua sepasang kasih, badan tua tapi gaya bergoyang seksi. Hehe, mantap. Sekarang di hari tua
kita bersaksi itu semua karena Yesus yang mengasihi. Siapa bilang kita sudah tua, jangan lihat kami rambut putih, tapi semangat layani Tuhan tidak berhenti. Terima kasih pada Allah Bapa, terima kasih pada Tuhan Yesus, Roh Kudus sampai selamanya sertai kita. Roh Kudus sampai selamanya sertai kita. Songonima amanginang naboy ditampilhon grup nami grup lansia. Berek kamu mapargoyang na nakin buhaman na julu molo tikinaposo. Moliate mamanginang di panupayom muna ang giya matuhan na mabaloson itu damang dainang jala hipasipasita sa luhut na himbawan nami tudungan nami naong di atas 60 Roma hita setiap hari Selasa margabung di grup lansia. Unang BABG terus. Mau lihat deh. Mulai tema di punguan lansia nang mangalehon gugu do tenaga tidak di panupa diaka program niaka huriata. Sebelum masuk kita tu ibadah parjulo mahita martangiang nahohom. Amin. Tapukai deta sian buku de nomor 10 alu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todit perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen.
Kristus Yesus do naong gabe hapistaran sia debata tu hita. Gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Sa itogihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Lehon madihami haporseaon na sitong. Asa holan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akka na dihasianganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham. Patuduhon tuhami dalan tuhatuaon. Asa jupang hami asini roham nagodangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion. Ima natar surat di patik parjolo sahat tu patik paupaton songonon madidok. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Dan jadi marakup au bahenommu debatam. Dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na dituruni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Dan jadi dohonon goar ni debata. Ianggo soture dalana. Aihona uhum na dosogot akan namar sineang di goarna. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui. Dina ono marima ulahamu nasa si ulamu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu. Rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ay dinaono mari do di top padebata. Langit dohot tano. Dohot laut. Dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami. Mangulahon na upar tupatik mi. Amen. Maredehita. Tuhan Yesus berengau di
Tato potima dosa tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Diha mamasa ni hapogoson dohot haporsuhon siala so adong hatigoran dohot hasitongan. Ale Tuhan debata nasumarihon saluhut jol manang sude na tinop pami. Hodo debata ni hasitonga dohot hatigoran. Narodo hami tu adopanmu mabuat dosa ni sadok tanoon. Nang dosa nami maradopon ho. Masay torop do nagabe marsikor dohot aturaporan siala ni naso jupang hatigoran. Torop na mangay na porsuk kinorhon ni pabahen ni akan nagogo manang marhuaso. Sesama dosa nami siala ni aka pasarian na sotama. Sa ilam togu-togu mahami di dalan hasitongamu. Asalam tarpasu-pasu na humaliang marhite-hite ngolu nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahuldul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahin iba nado pangoluhon ro di ujung na aka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana totong asa ditangihon nasida hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Maredehita. Tajahama songon trupuk epistel dihita di bagasan sadarion imanatar surat di Lukas 10 mamuka maisian ayat 20 sada sahat rodi ayat 24
tajahama marsikat soring. Laos ditiki ima marolopolop ibana di bagasan to di porbadia madok hupuji hoamang Tuhan si gonggom banua gijang doho tanoon ala ditumod dikon hodoi sian joloni aka napistar dohot namarroha gabe di papatar ho itu aka siod dihonoton ulu amang ido di halomohon roham hian. Dungi didopakon mapulik aka sisianna madok martua ma aka mata namarnida nani ida muna rak mahita ai hudok ma dihamu torop do aka panurirang dohot raja masihol naing ida onnanian naung ni ida muna hapedang di ida jalan naing begeon na naung binege muna hapedang di bege ido sahatna martua do halak natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amen maredehita tidak kon maha porsiautai songon nahina tidak kon ni dong atas saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sahatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria naga begabean sianto di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banuatoru dung ditanom namula mangodu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata amanai pergogo nasuhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasesan ni dosa do dihatai namadok mulak mangulu do sogot daging halak naung mate do dihangoluan na sora sudah amin. Tabegema korsian paropuan
kabegema titing namasa di minggu ta sadari. Oh lansia.
tabagi ma titing nama sado si pamasaho di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di minggu sadarion Minggu 22 Oktober 2023. Na perjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 20 dung Trinitatis lapatan na hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu Jehovah do mual ni haluaon. Na peduahon kelompok kor tu hari minggu 20 sia Oktober 2023. Di pukul 7.30 kor gabungan ama dohot ina Esther. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ina Kamis NHKBP. Di pukul 10.05 remaja. Napatuluhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 24 Oktober 2023 sektor Nasaret di bagas ni keluarga na 70 boru 5 juta. Judea keluarga P manulang boru nenggolan laos di patu pado pangapulion. Di Bethlehem Mangulon Efesus keluarga J Marpaung boru nababan. Galatia keluarga Nyonya Situasi Agian boru manurung. Filipi keluarga P Marpaung boru si Torus. Di hari Rabu 25 Oktober 2023 sektor Sion keluarga H Lumban Gaul boru Nainggolan. Betania keluarga P Simanjutak boru si Topul. Sektor Roma Mangulon, sektor Korintus Mangulon. Kolose keluarga W Lumban Gaul boru si Mangusong Nahina laos di patu pado pangapuliot tu keluargai. Sektor kanan keluarga P Siagian boru Dolok Saribu di patu patong pangapuliot tu keluargai yang go alamat dia kabagas di pertanyaan ta bereng ma manang taidema di wartata kanuk. Napapaton ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 20 sia Oktober 2023 nanang ro hita mamake bahasa Indonesia. Napalimahon amplop resot. Di minggu sadarion marpiliat tujolo do hita ima papungu pelian amplop resot. Dohot pelian napaduahon tapasahat ma di bagasan las niroha. Naponopon kegiatan pesta kotilon dohot tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Di minggu tasadario di kebaktian pukul 7.30 ima sian kategorial lansia dohot di pukul 10 wib sian panitia. Di hari Minggu 20 sia Oktober 2023 nanang ro di parmingguan pukul 7.30 dohot pukul 10 mangaradima sian padita. Napapituhon amplop Lembaga Alkitab Indonesia. Di hari Minggu tanggal 20 sia Oktober nanang roon marpiliat tujolo dehita. Ima papungu pelian amplop tu Lembaga Alkitab Indonesia manang lia dohot pelian napaduahon. Pawaluhon laporan pertanggungjawaban program 2023 dohot rencana program tahun 2024. Pinangido tu sude seksi na adong di toruni Dewan Koinonia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakonia. Asa patupahon rapot mabahin laporan pertanggungjawaban manang LPJ tahun 2023 dohot mabahin rencana program tahun 2024. Di patupa mai tanggal sada sahatu tanggal 31 Oktober 2023 niuluhon ni masing-masing dewan. Napasiyahon pemberkatan nikah nunga majalo pasu-pasu pardongan saripeon ima astika boru sitanggang dohot David Restu Anugroho boru ni amata keluarga RIP sitanggang nahinan inang El boru sianipar
sian sektor Galatia tarpasu-pasu di GPIB Jemaat Harapan Kasih Bekasi. Pasapuluhon tona rapot padita HKBP 2020 tolu. Dung sipul majahati tingon tabege mas surat sian tona rapot padita HKBP 2020 tolu. Namangiut pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliatema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahat ton pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2020 tolu. Tuaka naso pasahat tu dope taingot ma amang inang makarikot ton pasahat totsa ganuk bulan tu huri 22 Oktober 2020 tolu. Hatani debata napasikop 22 Oktober 2020 tolu. Hatani debata napasikopon las ni rohamuna tersurat di Psalm 20 tolu ayat onom. Tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihut-ihut ahu salileng ahu mangolu. Jaladung mulak ahu masuhak kuma bagas ni Jahoba saleleng ni lelengna. Saplopat pelian iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon gudang na opat kakah 775.000 rupiah. Pelian bulanan gudang na opat kakah 1.100.000 rupiah. Totok ripe 2 kakak gudang na 300.000 rupiah. Namangihut keuangan huria. Huria 1.656.425 rupiah. Pembangunan 1.510.300 rupiah. Sentralisasi Manang tu Pusat 6.512.775 rupiah. Jumlah 10.775.500 rupiah. Molo tung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi matu perhalado radedo hami paring gatton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama pilihan ini bain sangap di gowarna. Taudu timause majaha tona rapot padita HKBP. Tona rapot padita HKBP 2020 tolu. Madapoton nahi naholongan. Sude ruas dohot perhaladuni huria Kristen Batak Protestan di inganan Nabi. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot siat Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai nasai marsihohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana nang akka naposona dinasa ragam ni pakkobasion nai patardo nang dengan bahasa ni Tuhan ubah tiur perdalani rapot padita huria Kristen Batak Protestan na parjolo sahali di patupa di parhutan na poso bulung jitun silangit tapanuli utara. Mamuka sian 16 Oktober sahat tu 20 Oktober 2020 tolu. Marrapot hatopan ni saddo padita ni HKBP na parjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.873 halak sian 2.004 halak padita ni HKBP sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45 dohot subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Ulido merdalan rapoti sian pamonai saat tu pangunjungi di bagasan hasadaon ni parhaha maranggion marojahan tu holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dibuhai do rapoti marhite pertanggiangan ni uluhon ni Pendeta Chris Anki Gosal, Wakil Sekretaris Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia.
dohot ulaun nabadia dalan manogu huhut pataruhon sude parrapot madohot isa di bagasan holong dohot tod di parhaha maranggion laho makatai sumakapi hut manotopon akahaputusan nama say arga nama say balga pakorhonna tu padalanan ni pakubasyon ni HKBP di oi komunis tujolo tahala sedo haroroni penceramah tema ima Dr. Hans Peter Kloshand sian Universitas Münster Jerman dohot referen manang padita Dr. Jansen Wipke sian Departemen Misi dan Oikumene Evangelis Chris in Rheinland manang ekir sian Jerman jala penceramah subtemai ima pendeta Dr. Adar Gomos Pasaribu dohot padita Dr. Benny Sinaga suang songoni rodo akka panggonggomi natakas mangalihon pakrimon dohot pamikirion tusude parrapot marhite hata huwasi pinasahat ni nasida anggiat sisada urdot huria dohot panggonggomi paturehon hasadan di tongan ni masyarakat rap majalahi hahisaron siala panahit sosial songoni marsiurupan mangagohon stunting nasay masa dope di tonga-tonga ni bangsota marhite permahanion ni opui eporus HKBP takas dosa dopadita ni HKBP disosoi asalam marhatawon mangulahon tohonanna secara profesional tiruat dihata dohot pangalaho haporsiaon nang holong ni roha marhibul ni roha hut marhaurdoton tu debata marhite persitutuon mangulahon pakkobasionna di HKBP manomu tahun Oikumene inklusif 2024 sisada roha sadok padita HKBP asa parsidohot rap dohot sude home ugamo huria bangso mengadopi krisis ni portibi isara ni portibi nalan mohop hapogoson porang diskriminasi rasisme namang gadis jolma dohot ketidakadilan songon hataridan ni Oikumene inklusivi di patupa ruas ni rapot padita HKBP do haradeon papulikon otikbe sian balajona si pasahaton na marhite iduk ni huriata laho mangurupi gereja Kristen Protestan mentawai manang GKPM ditogihon rapu padita HKBP 2020 asaraf hita saluhut ruas ni huriata dohot perhalado ni HKBP laho pasiding nasarumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis nama korhon ketidakadilan marhite parangin na haposan jala tiruan majagahod diri dohot dongan humaliang marojahon tuholong ni Tuhan di panggulmito ni ngolu siapari di tonga-tonga ni keluarga huria masyarakat nang lingkungan hidup manang ekosistem di nahumaliangta diarahon rapot padita HKBP do sudi ruas nang perhalado HKBP asa sisadatahi pada si pakobasion parsobaut tu debata jala pasahaton parsaoran namar situtu manarihon akka dongan namar hatauon natotu difference ability pinasahat pinahisaton paranguluon nasida di partodion nang di pardagingon dalan pahisaton pakubasion dohot parsidohotan ni ruas ni huria namar hatauon natotui ditotopon rapot padita do buku panduan pakubasio tunasida ditogihon rapot padita HKBP do ruas nang perhalado HKBP asa di bagasan hasadaon pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngolu namar huria dohot namar bangso di nama nomu-nomu Pesta Demokrasi Indonesia tu tahun 2024 naing ma sisada panatapan hita saluhut nalahu patuluson proses pemilihan umum marhite mamakke suarata songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul ni roha hita
paborhaton huhut manangyakon akadongata na dohot di kontestasi pemilihan umumi gabesira dohot panodang sitidangi Kristus di tonga-tonga ni ulaon nama saibalgay so patupa akka parbulata di huria bangso dohot masirakat sudema huria pahobbar manang paubuk pakubasyon marojahan tu dokumen naong tinotopon ni rapot padita marpardomuan tu buku panduan keseragaman pelayanan revisi manang terjemahan agenda sekolah minggu revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia pernyataan iman tentang pengabaran Injil HKBP ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus panduan tahun politik dokumen oikumenis peneguhan sidi di Fabel dohot konseling di pemeriksaan kesehatan calon pengantin marnida parukilo ni padita nang ruas ni huria naro sian dirina dohot sian duru ni dirina rapot padita HKBP pasahaton pangiduan tuopui eporus pabaki tim parmahani manang konselor na maruason preses padita dohot konselor rapat padita HKBP makamoletehon padalanan ni sentralisasi terus marsitutu mangudutisa huhut lam marsitutu pahisaton mutu ni pakubasion di bagasan rohana bulus rapot padita HKBP manogihon sudir ruas nang parhalado marsitutu patuluson perdalanan ni sentralisasi keuangan HKBP marhitena marsagihon hobbar tu hatotuonna manuraton di buku panuratanna laos manongoson hibul hobbar tu parsagina songonima pinasahan ni tona ni rapot padita HKBP 2023 sai di pargogoi jala di patau amatta Tuhan debata mahita saluhutna laho pararaton barita nauli jalagabe pasu-pasu tu sadok portibion marsanga ma tuhata debata jetun silangit 20 Oktober 2023 atas guar ni parapot opui porus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ketua rapot padita HKBP pendeta Maurinus U.W. Siregar MTH songonima tona rapot padita HKBP 2023 mauliatema Tuhan Yesus memberkati. Tabege mamuse korsian punguan ama huria.
Maredehita laos tapapunguma peliata kantong sada doho kantong dua.
guto gudo hamu tu sasona ngani hamu sude pamanati hamu liara holai tadi koni arsa koni dopa kon Tuhani sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai di lehon Yesus. Damai ni debata na sumurung sian salhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajalo mahata ni debatana tersurat di buku Panurirang Jesaya bidu 45 ayat sada sahat rodi ayat pitu. Songonodo hatani Jahoba tu namin yahanna tu si kores nahutiop di tangan nasiamun papatuhon akka bangso parbegu di jolona jala makar hari si jata sian gotingnya karaja mengukap di jolona akka pitu dohot bahal unang hisu didapot ahu mardalan di jolom jala pahor nopon akka betul-betul ropo hakku ma akka pitu tobaga jala sega aku akka sordak bosi jala lehonoku madiho arta akka nadiha holomon dohot homitan akka natinabunihon asa ditadaho ahudo Jahoba debatani Israel nama jogoharmu alani Jakob naposoki dohot alani Israel nahupiliti ubahen nahujouho di goarmu pola marsahala goarmu hubahen tagan soditadaho dopeau ahudo Jahoba jaladang adong bede bata dukon ni ahu huhohosi doho tagan sodita daho dopeahu asa ditadahalak akan nasian habicaran dohot sian hasudutan naso adong debata dukon ni ahu ahudo Jahoba jala dukon ni ahu dang adong ahu si jadi hatiuron dohot si topa haholomon si bahen hadameon dohot si topa hamagoan ahudo Jahoba si bahen saluhut nai ido sahakna dihamuna manami ahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditarutung adong dosa dahutan amar guar lubu hole tepatna dipudini salib kasih na di atas barita tahun 2010 sada tu 12 marhubas hamidisi binegei barita sin akan tinggal di si mayoritas si morakir do di si jadi najulu tinggal di torui do laki di madisi morakiri alai marhuta marakopung nasida bukan markubun tu gijang laus ibai sopo-sopona dungi laus ibai jabuna ujuna gabe gudang di sisi morakir menurut pengakuan dinasida tahun 1100 dang boy do pe mobil nakko tu si dalan pe jalan setapak do menyusuri gunungi bukit di atas baritai jadi mulu cerita laki hamina jolo amang mulu tiki pesta gotilon mulu ngasai pesta hutuhuk kami ma emeni paditai turus ya gijangon tutorwan jadi sian menyelusuri hutan-hutan ni mah laki sa bukiti aladang adong do pe dalan nasongon waing mar aspal jala hasomalan nasida setiap hari Sabtu manugo nai turun mai tutuarutung mabuan hau kayu bakar hau nau koring ibu mon ihuti tutoru lau jualon nano ditarutung dung dijual hau naon soban naon dituhori manom pupuk makuti pupuk mamusia tu gijang asal baik turun manang nakok terus adong dijujung alirang pala pede-pede jol mesi tung pesongon standar do ukuran alan turun makuti naik pe makuti idok nasida do nina di zaman ni dang mungkin nakok be mobil tuh tahun nin
jolo hebang mamuse lusung asa boy nakko mobil tusonin tadah mulu lusung. Jadi mulu na jolo kan terkenal do halak bata na jolo ya dong ilmu na boy hebang lusung unang macam-macam ihutaan mulu macam-macam ibehebang lusung si anu tu si. Jadi dok nasida olo nama rajolo hebang lusung asa boy sahat mobil tuson. Ternyata di akhir atau di penghujung tahun 1900-an nakko masih ada mobil tusininna penghujung 1900-an mobil taf nakko tu gijang horwasian pemkap neng memantau holaroin na mobili sudah halaki masurak horasin na tu mobilon nanak kokon ima mulana ibongkar mai Roma mobil tumalas gabe di ma dalan ngabuin waeng mobil tu si. Di zaman ini dok nasi dok dang mungkin hita ruar syaku tahun song non namai di hutaon buntu doon tusan hutan ni pahai nama tusan tu si gotom nama buntu sudi hutai awalnya halaki pesimis do dang mungkin mustahil mahita muse boy bebas berakses sahat tu luar ina nasi alai di penghujung 1900-an ternyata boy do akama nginang najuk do hita di parngoluaton alanya ka persoalan hamaolon narotu hitaon gabi mabaik kita pesimis manang gabi hopeless dinna putus pengharapan adang boy biar luar sianon saya sian masalahan romu saya masalahan niulahonon buntu disan niulahu sianon buntu disan na boy do hita mengalami pakiralaan nasarupa si songoni di tongah-tongah ni ngoluta nama baik kita adang beharapan lahu ruar sian hamaolon situasi songonima tongon diadopi bangsa Israel di habuangan Babel 70 tahun nasida terbuang tu Babel. Kalau 70 tahun berarti 2 sampai 3 generasi sudah di dalam. Akanaro sian Jerusalem dung hancur Jerusalem dibuan nasida tu Babel mungkin poso-poso ibana dibuan ngalan sia ibana sah di sah 70 tahun liling na nasida terbuang di Babel loja nasida maheu nasida nunga putus pengharapan na dangadong bepakirimon namin na nasida di situasi klimaks si songonima rohatan ni debata marhite si Jesaya lahu paluahon nasida di suarahon bahwa debat Jahobado si palua hita Jahobado mual ni hanguluan di pasahak debatamai tu bangso Israel natongon di situasi klimaks sinakaningani marhite si Jesaya asa taridama Jahobado mual ni hanguluan boy parwahonota sian tolu bagian na ditoro debata molo tahetong-hetong siap panibangyota molo ta pikir-pikiri jala ta tibang-tibangi sian haboyota dohot kemungkinan na adong di humaliang ta dang boy bion dang tolapau bion boy doi di rohata alai taingo mata lahu paluahon bangsoy odo na luar biasa si berengota siya turpuhon ternyata didok dipilit debatado sahalak raja naso sian bangso Israel naso dung manada debata lahu paluahon nasida ima si Kores jadi si Koreson pemimpin ni Persia doon dang ditadaw debata dang proseo tu debata jaladang diboto halak ibana na on haduan pakyon ni debata paluah bangso Israel alay songoni ma alur berfikir ni debata molo pedang boy sian bangso ibe dipilit sahalak lahu manguluhon tu dogogona dot wasona majo si Kores ido banay dot nakaning dimiahi debatama si Kores tu si Kores do hataw marhite si Jesaya dimiahi debatama nasodung manada debata gabe alat ni debatado si Kores raja ni Persia laho paluahon bangso na hinaholongan na ima Israel ruar sian perhatobanan na di Babel alania ka manginang dohonot taman waeng dangadong alasatta putus berharap tutu hatai ditikiswadong bepakirimo di portibion taingo ma debata tai mual ni hangoluani
ibana natuk do gogona huasona laho paluaho kita dohot carana sadiri bahkan jojot di luar logika berpikir taganuk marsada-sada. Molo tabereng do di sepanjang sejarah Alkitab. Dang hola jol mabui dipakai debata sian segala home, sian segala bangsa. Natino panope bodo di bait debata manang disuruh debata laho paluaho kita. Taingok do di perdalanan ni bangsa Israel dung ruar sian parhatobanan Misir di parhorsihan diurupi jala di palua debata do nasida. Marhite tiang awan di siang hari, dohot tiang api di borngin. Songonima alam semesta pe boido diatur debata laho majaga hita dohot paluaho kita sian ragam ni parmaraan. Bahkan aka binatang pe boido isuruh debata molo tahingok do sada laba-laba heado dipake debata paluahon hosani sahalak naposona imasi David manang si Daud. Ketika Daud dikejar-kejar Raja Saul, dia bersembunyi dalam sebuah gua, tidak ada persembunyian yang lain lagi. Dia masuk ke dalam gua itu, dia berdoa di sana, Tuhan, tolong lindungi aku, lepaskan aku dari kejaran Saul dan prajurit-prajurit. Idok di si topu marosa laba-laba, di babani pitu ni guai, itor di bana jaring, ni laba-labaon. Dia membuat jaring tertutup ma pitu nek. Ditikiro si Saul dohot tentarana di bereng do guai alai bereng nasida, nggak mungkin lah dia masuk ke sini. Kalau dia masuk pastilah jaring raba-raba ini sudah rusak. Ujungnya lewat talaki sia guai malua ma hosani si David, si Daud. Alani dohonom ma segala sesuatu bisa dipakai Allah untuk menolongmu keluar dari persoalanmu. Ketika akal berpikirmu berkata, aku tidak sanggup lagi, tidak mungkin lagi. Ingat Tuhan berfirman, Lukas 1 ayat 37, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Dia bisa memakai siapapun, dia bisa memakai apapun untuk menyelamatkanmu, mengeluarkanmu dari kesulitan kehidupanmu. Maka jangan sekali-sekali meragukan kuasa Tuhan. Tetaplah percaya kepada dia. Totong mahitamar hapo satu iwan. Aitu do gogona, dohot huasona, laho paluaho kita saluhut. Jala didok di son bohasa orwai kosikores. Hapi boido di batama nuru manangisi sian tonga-tongan di bangsoi. Bohasa sikores. Adong dua alasan na boy tababakit sian. Na perjulu ima ala debatana yang patuduhon hadaulatonna maradupon saluhonna. Jadi segala suku, segala bangsa tidak ada yang tidak bisa dijangkau oleh Tuhan. Dia bisa menjangkau langsung, dia bisa juga memakai kita untuk menjangkau mereka. Akahom na asing, bangso na asing, boido jangkau ni debatai, boido lebata langsung, boido hita pakion na menjangkau nasida, parwarhon nasida siya nakapergumulan na doho persoalan na. Di tahun 2024 nga ditotopon huriata bahwa tahun oikumene inklusif. Boha mahitaon boy hadir bersama-sama doho suku bangso nang ugamo na asing, parwarhon nasida siyan pergumulan na doho persoalan. Nah kaning melutapar rohahon sada tindakan konkret naung niulahon ni parapot manang sudi padita ni HKBP imalaho mengurupi pendeta-pendeta doho pelayanan ni gereja GKPM, Gereja Kristen Protestan Mentawai. Nasida nuaingon gereja nani pahehe ni HKBP doon natiki kekurangan dana ni nasida tu akka pelayan doho tu sudi pelayanan. Alani ido gabe adong sada komitmen ni sude padita bahwa mulai nuaing saha tu 2 tahun naneng ro langsung manusia gaji nami manang balajoy sisi honon nami tu sude nasida. Jadi mulu 2004 padita nuaing HKBP sude masa leleng ni 2 tahun 7 balajona anongan dipotong mengurupi akka pedita dohot pelayanan ni gereja GKPM. Kita bisa dipakai Allah sebagai alatnya untuk menjangkau orang-orang suku-suku bangsa lain keluar dari pergumulan. Hamu pe boido pakione debata gabe alatna laho parwarhon halakna asing
suku na asing, home na asing, ruar siya naka persoalan, dohot pergumulan ni ngolo ni nasida, natongon niya dopan nanway. Dung songon nilam patarma, haburjuon ni debata tu saluhut na hala. Ido alasan buasa debata, mamilit si Kores. Asa ibana gabe alat pataridahon, hadaulaton ni debata, manggom-gomi jala mengatasi saluhut na bangso home, dohot wilayah na adong di Portibio. Dungi alasan na mangihut, buasa si Kores ditoppa, dipilit debata alaho paluahon nasid. Sebenarnya tujuan ni debata hendak menghancurkan kesombongan orang-orang Israel. Ay tungpe nga dibuang, serong do pinagijang rohana. Ay hami do songonon bangso na pinilit, hami do bangso kasayangan. Sesongoni di bagasan kesombongan, di bagasan gijang ni roha. Ala ni menghancur honi, nang dohon debata, swadong pehoboy do. Bainokku siya bangso na asing herai do bainon ni debata nanidok ni debata tu nasida ido bainan dipilih si Kores. Jadi di sesi istirahat ni rapok nami na sa mingguon adong sada dong apadita yang melayani daerah 50 ali tiki calo pelayar do ba idok ibana songon adong sada ruas na tiki sebelum sentralisasi ala atar paradongan ruason ibana ma 50% menyokong balajo ni padita. Jadi 50% naik sian 40 kakai ma. Martete kam masih ana 100.000 per bulan, sian 50.000. Jadi anggo 50% ini sian ruaso. Alai negatifna, gabe lomo-lomo ni ruaso dihuriai. Ikon hatana tangi honon, ikon ibana na saut. Ahana pinangido imane ko pasauton, tungpe maralo itu akka ruhut-ruhut ni parhuriaon. Om managabi kendala di nasida ujungna ala ni emosi ni mana roy dok ibana songonon rohana mengancam dok ala so di loas ibana manang dioloi pangiduan nei dok ma tu situar sektorna pabidahamu mau sian hakabepion dang olo beo di simarhuria itor hatop situa sektoro bawa tu paditai itoro paditai di surat diutus tu resort mau buat surat pidana 15 menit saya heran maruasi mangamu ibana ay basa sa 5 menit buy saya benom muna inna rohani ibana yan ele hokyam may ban aunang madamang marpangulahi maroha 15 menit saya surat nay hapi sa resok do surat ala bagara donasi horoang atong mohop rohani ka situa sektor nay dohot akka padita na di sini mamereng pangalaon ibana saling non ala ni dikido ibana mangido surat pidday torhatop saya surat nay hancur mah di mana di si ujung na malapor di mana tuh preses pemadok dang boy bealang ay ipai dohamu surapid. Akama nginang napi na taridahon ni nasida sebenarnya dang alani mohop nai. Alai yang menghancurkan kesombongan nai. Dihitung ibana alaniau do boy mangulu huriaon. Alaniau do baina mardala sudena di huriaon. Kesombongan itu na dihancurkan. Ido nabi nain nih Tuhan debata ubainai pilih si Kores ala Israel hati-hai dalam kesombongan dalam gijang niroha hapi nggak dibuang ala ni neng dohone debata ay sohamu pe siap bangso na asing pe boy dohu pilit unang sepanggaro kamu ido dalam ni debata ubaina dipilit ibana laho menghancurkan bangsa-bangsa nama naban manang na memperbudak halak Israel ima bangso Babilonia hati-hai alani sahalina kamanginang di nomor sadau taingok ma jangan sampai putus pengharapan karena Tuhan dengan caranya sendiri bisa menolong dan mengeluarkanmu seberat apapun pergumulanmu dan persoalan. Napa duahon bodo tarida bahwa Jehovah do mual ni hanguluan ala Jehovah manang debata satia di padanna ahanang jinajihon ni ibana tu Israel, tu si Jakob nenek moyang ni nasida, dak kaya lupa debata. Molo pe 70 tahun nasida terbuang di Babilonia, dang neng madok Tuhan mau membinasakan mereka. Tuhan senantiasa ingat janji yang sudah diberikannya kepada umat itu melalui nenek moyang mereka. Idona pinataridahon na diturpuhon, alani ido didok na kaningan dimiahi dosi Kores. Dungi didok ahuma mardalan di jolom ale Kores laho papatuhon nasa bangso namangalo tu bangsokon dungi didok ibana au maniop tangam musyamun
au mengukap akapitu, au pahornopon aka betul-betul, au mangalehon arta homitan na ditabunihon. Ini harta yang terpendam. Anon adong do dung keluar nasida sian Babilonia, si Kores raja Persia ilian ibana do gudang arta anon tu halak Israel, buanon namulak tu Yerusalem, ala Yerusalem dalam keadaan hancur. Jadi asa adong modal ni nasida dilehon si Kores duan noni, buanon ni halak Israel tu Yerusalem. Jala dakolani ileo du pendongan gudang emas, laho mangurupi nasida membangun tembok Yerusalem yang sudah hancur itu. Omana ginorana harta yang terpendami. Asal ma olohamu manguluyau inna debata. Lehonok kudu tuhamu harta yang terpendami, asal ma olohamu manguluyau. Dungi taboto do takas di sada Injil Matius di dok bahwa harta yang terpendam dalam perumpamaan harta yang terpendam molo adong di sada hutaon, sada ladangon, tabo to adong arta terpendam di ladangi. Boy do mula kita tu huta, ta jual sudi artata laho manuhor tanoon asa dihitai sudi. Jadi rela menjual segala sesuatu yang ada padanya untuk membeli harta terpendam ini. Odona ni dok ni Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 33, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepada lehonon nama aka odeng Tuhan. Itu harta yang terpendam yang disebutkan di sini. Dungi di dok ahu majo guarmu ay molo di jo guar tanah spesial dohi tadi sini. Jadi molo misarana majo misal di sada perhalatan Roma Bapak Joko Widodo tu si dungi topu di jo wibana di sian sude na toropi itor di jo wibana o amang manalu rojo hamu tu pentason las do roham amang manalu ibigam bah namodok damang manalu bigi jodah tokin nai saya na mau ro Bapak Joko Widodo sa pentasi o amang manalu rojo tu sonin na hape dang iteda amang dang itekya amang patadahod diri tu iban bu ado roham amang las do rohata. So ngoni dok au maju hodo guarmu. Jadi di parapotan paditai nani hadiran ni 1800 sinak kaningani sebenarnya undangan 2004. Adong do di jauh Eporus hurang sia 10 halak guar ni padita. Menurut saya itu sangat spesial. Jadi 10 guaron tanpa diduga-duga di hata di apa namanya? Bimbingan rohani ni Eporus muncul adong guar-guar ni padita akan berprestasi di pelayananna. Jadi totua ka guarna di Joho di si ya benar-benar excited apa menarik. Dia benar-benar bahagia sekali. Ala dang ibabohian ni Johon na gorna. Di sodi dok au ma Joho do guarmu. Hubain marsahala guarmu. Tuhani maju guar ni si Kores, Tuhani maju guar ni bangsoi. Songonima padan ni debata di palu napa memelihara doho palua ho bangsona sian hamaolon doho sian aka persoalan dan yadopan ni nasida. Napa toluhon omana parpudi. Debatado si bahen saluhutna. Dang hadong dukun ni ibana di ayat 1 ayat 7 mulai dari terbitnya matahari sampai terbenamnya dialah. Hanya dia, tidak ada yang lain. Mulai dok siang terbit matahari sampai terbenamnya, berarti tidak ada satu ruang waktu pun yang tidak dikuasai dan dikendalikan Tuhan. Dari perjalanan kehidupanmu, tidak ada satu waktu atau ruang yang tidak dikuasai dan tidak dikendalikan oleh Tuhan. Maka seberapa besar pun sekarang penderitaan dan pergumulan, dia tahu. Dia yang mengendalikan hidupmu. Maka tetaplah percaya. Siapa militon ni si koreson lam nal madihit bahwa waso ni debata dang holan di sada bangso dang hola di sada inganan alai di sude bangso home di sude inganan di sude partikian saluhut nai ditoruni waso ni Tuhan debata. Dia yang mengendalikan semua. Atong
hotma pakire momuna di debata ibana do palua hokko molope sude dalan buntu molope sude pitu tertutup nasanggup do debata mabuka dalan ne baru lau palua hokko mabain jendela asa boyho ruar sianaka persoalan do pergumulan mi ido napatar taida di diri ni Tuhan Yesus Kristus. Yesus Kristus ma naminiahan gabe Mesias penyelamat di hita saluhun. Tidak ada satupun yang tidak mungkin bagi Allah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Ido ubaina di dok Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat hupa sonang pe hamu. Ido ibana muse audo dalani dohot hasitongani. Dan adong nasahat tuamai anggoso marhite-hite sia. Na parpudi sahali idok ibana muse ai idama saina dong anakku doho ganupari rasi rasaro ajal ni hasiangano. Amin martangnya. Mau lihat ma di pasahat rohanami to adopan muale Tuhan nunga marsaringar hatam di persauran nami di bagasan sadarion napai ngotok kami asa unang adong nanggusada sia kami na putus pakirimon nami ale Tuhan songo dia pe pergumulan hamaolon nanya dopan nami hodo debata namar huaso disaluhut inganan bangso dohot home dohot disaluhut partikian na tu dugugum laho paluaho kami mangalehon hangoluan dihami saluhutna atong ali Tuhan lehom madihami hauduhon mangoloi saluhutna parsuruommu atik tung hamion na pinilikmu dohot laho paluahon halak na asing ruar siana ka pergumulan dohot paru kilon ni nasida saitu homa hami maporus homa huhaposi hami ganupari di sude gulmit ni ngolu nami ai huboto hami dangadong nasotar patubaho di ngolu nami bahkan di luar ni jangkauan pikiran nami jok doho mangula laho paluahokan atong ali Tuhan naing ma lam sumolhot hami tuho lam tugu marpakirimon holat tuho irupi saluhut jala iring-iring mahami di dalam nami homa mardalan di jolo nami homa pahornopon aka betul-betul mengukap aka pitu nahicu jala homa ali Tuhan nama niup tangan nami siamun homa totong ali Tuhan nama juhon hami dohot goar nami asa tu haluaon mahamion saluhutna hasiro hammar hidi toddim toddi porbadia pargogoi hami sudi ruasmon laho mangulahossa mau lihat ma ali Tuhan di pasahat rohanami di padongan yomu di sedi ruas ni huriam di bagasan samingguon di ragamnya kaulau ni nasida totong do dijagai jala didongani hoa ka ruasmi Tuhan atong pasu-pasu ma saluhut na akan naung binulus ni ruasmon siada dana na met sahat akan nama tua atik tung adong na mangadopi paru kilon kegagalan di bagasan na samingguon unang luas na sida madele alay naing mana sida maporus toho di bagasan pakirimon na mangulu asa toho na sida mangalu-alu atik tungadong akaruasmon na majalo akaparutungan las ni roha jala di bagasan kelancaran aka ulaon na sa mingguon ajari mana sida madok mau lihate di saluhut pangurupyommu asa totong di bagasan lomoni roham na sida makalasoni saluhutna Tuhan dibataho diho kami do akaruasmu natongon makalason pertambahan umur sa mingguon di namarulang tahun na sida say tabay maali Tuhan hahipason dohot gajang ni umur di akaruasmu namarulang tahun di bagasan sa mingguon asa anggiat lam tugadana las ni rohana tu akatikina neng ro laho manguduti parngoluan si pasahatommu do petuna sida Tuhan debata paso-paso manang akaruas ni huriam namarlas ni roha di pamaso-maso ni anak dohot boro ni nasida di aka arena selaon sehoma totong ali Tuhan na mangaleho di nasida akan narikot jalalas ni roha di par rumah tanggana mardame sonang nasida di ganup rumah tanggana ali Tuhan debata laos di bagasan tikyon huhalas sok kami do pangurupyommu di ulaon ni huriam hakabipe hatopan naung sipul ulaon rapot padita doho denggan jalanunga mabuat akka haputusan si darat tonon namen no tusudi ruas ni huria di akka pakkobasion nami marhiti akka buku keseragaman asima roham naing madi bagasan hauduhon hami sudi akka padita doho pangulan agok tiki nang sudi ruas ni huriam olo berubah mangoloi akka perubahan hobar to akka haputusan naung tinotopon
dirapot paditai. Atong alay Tuhan patao mahami, mangulaho ni saluhut na ho Bartolomeo ni Roham. Jala to kaminggu sa nanayng sibuluson namyon, pasahat kami mangulo nami, dongani hami, jagay hami. Asa marhaso na nga kami, laho manguluho ni saluhut na. Holan marhiti guarana mo Jesus Kristus, naong mate humokop saluhut dosa nami doho dosa ni Huriam, hupasahat kami matangyang namyon. Amen. Maride mahitas yan buku D nomor 680 ayat sada laos tapasaha mapilian na paduahon dohot amplop resort.
Vamos Tuhan, Ale Jesus Tuhan, Tahasa Jonok Tuhan, Sai Togi Hona, Asa Mulaga, Ale Tondi Parbadia, Togi Hon Mulaga. Sai Togi Hona, mulai dalam aki, unang loas mago, aude dosaki, Sai Togi Hon mulaka, tu bagat ni amai. Sai Togi Hona, Asa Mulaga, Ale Tondi Parbadia, Togi Hon Mulaga. Di hamuna manami nanami di lantai dan no nadong rakayana kota sian SMA Negeri 4 laho patupahon penggalangan dana neng patupahon ulaun retreat dohot Natalina sida alani rim mahita manupahina sida. Tatangnya koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasaha tami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho say jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai maroha nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Amen. Amen.